lijepo je to polje. U tom polju majke žive, kraj rijeke lijepe sane. I još ljepša stara majka Hava, Prijedorčanka. Kao nositeljica života, Havu majku iz Zecova, sela pokraj Prijedora, život još uvijek nosi, a ne nosi ona život. Zato nju život u životu drži i nosi je kroz život, živu i vidljivu. Bog život daje, a majka ga nosi, samo Havu majku život unosi. I samo joj Bog život živi i drži. Kroz sve što je prošla, Hava majka umrijeti neće. Ona će živjeti u sjećanju i svima život pronositi, a prošla je kroz živote mnoge. Od onog kad se smijala, vedra i vesela bila, kad je svoju djecu u miru rađala i lijepo ih odgajala, do onog života kad je suze lila i kad je tužna majka Hava postala. U jednom je danu Hava majka sinove izgubila i svoga muža, jedinog muža. I 6 sinova, sve ljepši od ljepšega, sve jači od jačega, sve mlađi od mlađega. Nishada, Zijada, Zilhada, Nihada, Seada, Senada i supruga Muhara. Da je samo 7 dlaka iz pregršta kose svoje istrgla, zaboljelo bi je. A 6 sinova i muža u jednom danu izgubila i još srce njeno bije i kuca i drži je u životu. Ranila ih Hava majka od svoga mlijeka, pa do žita usijanog i voćnjaka. Podno njihovih kuća hranila ih i pjevala, sve dok nije svoje suze lila i dok nije osjetila da ih je izgubila. Znaka djeca majčina, ponos njim su postali, čim su ovaj svijet ugledali, ponos Hamin su i ostali. 6 sinova, ko 6 zlatnih jabuka, i muž kao kruška jerbasa, odvedeni su na pravdi Boga, ispred kućnog praga Topraka, u Zecovima, nadomak Prijeda. Na put, bez povratka. I sve to gledala majka Hava i čudom se čudila. Kako i sedmoricu vode, i to već slapalo rukama, a njihove kasapini do zuba naoružani i mrtvi zadojeni. Čudila se majka Hava. Pa da su krivi što nikoga mrtvo kažala. Opet ih vode kroz Prijedor počela. Toga napada da i majka Hava i čestita Haru i muži spremila nije. Odvali ih ka Sabrini iz strme strane sela Zecova, iz obale, ispod njihovih kuća. Odveli ih, samo što su drugačija imena imali. Odveli su Nishada, Zijada, Zilhada, Senada, Seada, Nihada i supruga Muhara. Odveli ih, bez imalo milosti. Odveli ih i vratili ih nisu. Gdje im je život bio prekinut na ovome svijetu dunjaluku, niti gdje im kosti sada proživljenje čekaju.